1942 ҫулхи ака уйӑхӗнче Чӑваш Республикинчи 500 хӗрарӑма тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫма фронта чӗнсе илнӗ. Вӗсене сывлӑш, сӑнав, хыпарлав, ҫыхӑну 101-мӗш батальонӗн йышне кӗртнӗ. Ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсен кун-ҫулӗпе тӗплӗнрех Шупашкарти 37-мӗш вӑтам шкулта вырнаҫнӑ Ҫар мухтавӗн музейӗнче паллашма май пур. Шупашкарти 37-мӗш вӑтам шкулта вырнаҫнӑ Ҫар мухтавӗн музейӗн шӑпи 1985-мӗш ҫултах ҫырӑнма пуҫланӑ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ. Музейри экспонатсене пуянлатса та ҫӗнетсе пынӑ. Паян кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ чылай паха материал упранать. Вӑл шутра 101-мӗш батальон йышне кӗртнӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем пирки каласа кӑтартакан сӑн ӳкерчӗксемпе архив материалӗсем те. Ҫак 101-мӗш батальонпа ҫак батальонра служить тунӑ хӗрарӑмсен тумӗсем те пур, питӗ паха япала. Вӗсен ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ сумка, тӗрлӗрен оборудовани, ҫак япаласем пурри музейшӗн питӗ паха япала. Вӗсене питӗ мухтас килет, мӗншӗн тесен хӑйсен ӗҫне тунӑ чухне вӗсем музей специалисчӗсемпе пӗрле ӗҫленӗ. Кунтах ачасем хатӗрленӗ сӑнав вышки, ҫӗрпӳртре вырнаҫнӑ штаб, хастар салтаксен макечӗсем. 101-мӗш батальонӗн ветеранӗсем паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫулран ҫул вӗсен йышӗ сахалланса пырать пулин те кашни 5 ҫулта тӗл пулса калаҫма вӑй-хӑват тупаҫҫӗ вӗсем. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизмла воспитани парас енӗпе тимлекен музея паян кирек кам та ҫитсе курма пултарать. Виртуаллӑ майпа унта ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнчен те кӗме май пур.